El árbol de los ruidos y las nueces, Silvia Schuher. Agosto de 1812, San Salvador de Jujuy, Belgrano, dio la orden de abandonar la ciudad. Escofina fue a hablar con su papá, hermosísimo, que no se quería ir de su rancho. Como Escofina no se va, las hermanas Moreno no quieren dejar a su amiga. La pulpería La Tacita del Plata le pertenece a los del Valle. Allí se reúnen todos los del pueblo para dar su último brindis. El 23 de agosto de 1812 los habitantes de San Salvador empezaron a marcharse. Unos llevaban mulas, otros sus carros y algunos iban a pie. El general Belgrano fue el último en salir del valle. Así comenzaba el éxodo jujeño.